Selamat malam man banta kerina, seh gundari kita ku bas pekan doa wari si peenemken. Ope langa simulai ibadahta, mari lebe sipuji Dibata, ras kita rende menyatakan Allah itu baik. Allah itu baik, sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan-Nya padaku. Kasih setia-Nya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya. Yesusku luar biasa. Kita ulangi kasih setia-Nya. Itu baik, sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setia-Nya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan-Nya Mari ras kita kena tedis. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ingan jabundu guna mindo kepentaren e, i bas gelar Yesus Kristus si ngajari kerina isi jabundu maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man guna jabundu, raduken ras kerina tendi isi jabundu e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata kerna kepentaren jabu. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendenken Kitab Ende-enden GBKP nomor 457. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban keleng atena. Perpulungen banci kam kundul. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, i bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Megati kap turah i bas perukuren kami, maka kami pentar erkiteken ulih kinibeluhen kami saja, e maka banci turah pe kiniganjangen ukur kami. Kepentarenndu kap si ngasup kami lako jadi penampat i bas kegeluhen kami. Persuruhenndu kap kami, Bapa, berelah diri kami ikuasai kepentarenndu. Adi Dibata si ngeruntuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup majekkenca mulihi? Janah ise ngasup mulahisa kalak si ipenjaraken Dibata i bas kebodohenna? Ajarilah kami, Bapa, maka labo kepentaren kami si ijadiken kami asam i bas ndalani kegeluhen kami. Bahanlah, Bapa, maka la kami terpenjara i bas kebodohen kami, erkiteken kiniganjangen ukur kami. Pengasup kami, Bapa, maka reh ngasupna kami ncibalken diri kami selaku sekalak diberu si jadi penampat rikutken gegeh, pemeteh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah pindo kepentaren i bas Dibata si mbelin e nari, arah pertotonta bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malang man baNa. Janah ingetlah, maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe musim perlego reh adi Dibata natang udan, tapi adi tambak lau iburtaskenNa reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang. Subuk si tebu-tebu bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itangtangina, janah pemimpin bagi kalak mehado ibahanna. Nginget perbahanen Dibata si ermeriah ukur, mereken kepentaren e man banta, e maka sipujilah Ia. Alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 354, ayatna si pemena saja. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Ibereken Dibata kap kepentaren e ku bas dirinta, bage pe jabu-jabunta. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Tuhan Dibatanta e perkeleng kap dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel, lako ndengkehken kataNa. E maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina, "Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah pemeteh si rehna i bas Dibata nari mahanca jabu e idemi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sebab Dibata kap si mereken kepentaren e." Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 14, bagin si pemena saja. Sope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita kerinana ertoto. Toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami la erngadi-ngadi ku Kam. Igejapken kami keleng ateNdu tetap memeliharaken kami seh i bas paksa enda, i tengah-tengah suasana wabah virus corona si melanda doni enda, terlebih-lebih ingan kami enda pe. I jenda Tuhan tetap nginget kami keleng ateNdu. Em sebabna Bapa, makana kami pe reh ngadap ku Kam nembah mungkuk, terlebih bagi kai si enggo aturken ni gerejaNdu. E me kap i bas kami ngelakoken pekan doa enda. E maka kai ka dage si ateNdu si pesehndu man kami, ibukaken kami dage pusuh ukur kami, ngerana Kam Tuhan, ku kami kerina anak-anakNdu, i bas ingan ntah pe rumah kami sekalak-sekalak, gelah alu bage Kam hadir i je, dingen kataNdu jadi gelemen ras cikepen man kami. Pake kami kemahenNdu, gelah ngasup kami nuriken kebenarenNdu. Terpuji Kam, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta, e me kap i bas berngi si peenemken enda, nina i bas 2 Kronika 1, ayat 1 seh 12. 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. Nina bagenda kata Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasa Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasuken seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa suruh-suruhen Tuhan nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perbadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perbadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel, anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan, alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e, icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padanndu si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si teremna bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi si pindondu e kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku. I ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka, genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahna, Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken, dingen kemulian, lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Seh i jenda me sehna kerna kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I ja i bas berngi enda, pekan doanta si peenemken enda, tole ibabai gerejanta kita guna rukur, e me kap kerna kata Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temanta ertoto mindo kepentaren. Mengapa kita berdoa? Enda lalap si ulih-ulihi, janah iakap kami pe mengawali khotbah enda isingetken kami kam mulihi. Sebab Alkitab pe lit ka nge enda kitab Ulangen, ertina e me kap iulih-ulihi. Tentu alu tujun guna ngingetken bangsana, e me kap ate Musa gelah pepagi tetap setia man Dibata, ola lupa ngelupaken perbahanen sejarah-sejarah kegeluhen si enggo ibahan Tuhan, dikune pe denggo Musa lanai lit. Em ertina maka ilitken ka kitab Ulangen. Jadi bagem pe tentuna, maka sendah pe ntah pe berngi si peenem enda kita ingetken ka pe iulih-ulihi ka tetap, engkai maka kita ertoto? Ya, 10 wari kita berdoa. Mengapa kita berdoa? Aku yakin pasti enggo melala jawapen i bas kita. Tapi tentu enda iulihi kami dalam rangka gelah memantapken tole i bas kita keberimanenta. Menurut kami minimal lit enem hal alasen engkai maka kita ertoto. Ya. Si pertama, kita ertoto erkiteken e perentah Tuhan. Ya, berdoalah kam. Si peduaken, Yesus sendiri pe ertoto. Padahal sieteh, ya, Yesus e Tuhan. Tapi ia pe i bas sisi kemanusianna ertoto, bahkan siidah uga i datas kayu persilang. I bas awalna nari seh ku bas e me akhir kegeluhenna, ia erpengendes man Tuhan. Ajar-ajarna ertoto, enda si peteluken, ya. Seh maka ajar-ajar, ia sendiri pe, "Ajarilah kami berdoa," nina. Padahal enggo sieteh ia si ndeher ras Tuhan Yesus. Ya, seterusna sieteh maka ertoto e erkiteken kai, lit kebutuhenta. Engkai maka kita ertoto? Erkite-kiteken kita perlu Tuhan. Janah engkai maka kita ertoto? Nina, sebab kita tidak tahu apa yang akan terjadi. Bahkan kentisik nari pe la sieteh kai si terjadi. Melala misteri i bas kegeluhen enda. Jadi kerina enda ndai kuakap alasen-alasen man banta guna tole ngingetken kita, gelah kita enda tetap ertoto. Em ate gerejanta pe kuakap makana enda isuruh kita guna ngelakoken 10 wari ertoto enda, guna tole memperlengkapi spiritualitasta. Sebab mbelin kal kepeken gunana ertoto e. Bahkan melala siidah kesaksin-kesaksin. Bagi nina sekalak nande, "Hanya tiga yang saya lakukan dalam kehidupan saya." Menghadapi anakna e me kap si mungkin la bagi ukurna. Apa itu? Yang pertama adalah doa. Yang kedua adalah doa. Dan yang ketiga adalah doa. Janah enggo pe bage puluhen tahun kang maka terjawab anakna ndai banci bertobat. Tapi si pasti bagi pengalaman nande enda, e me kap siidah uga ulihna i bas ertoto. Bahkan adi banci kataken kami, ada satu doa terpendek dalam Alkitab. Adi sieteh e kai. Matius 14, ketika Petrus mau tenggelam, i je siidah kita kai kap nina Petrus. "O Tuhan, sampati aku." Gendek kal nge ngenca. "O Tuhan, sampati aku." E maka siidah idudurken Yesus tanna, ijemakna seh maka Petrus la gedap. Jadi gendek sederhana, tapi berdampak kal. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, topikta enda ntah pe teksta i bas berngi enda, e pe ikataken i jenda i bas judul perikopna, Salomo ertoto, mindo kepentaren man Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sieteh ise Salomo. Salomo e me kap sekalak raja si menggantiken bapana Daud. Janah sieteh uga e me kap Daud memerentah bangsa Israel. I ja icatatken pe, i bas jaman Daud terjadi Salom. Ipersada kerina bangsa Israel, ndatken kedamen, kemalemen ate i bas pemerintahenna. Janah dalam rangka kelanjuten si enda me iendesken kepemimpinen e me kap kerajaan ndai man Salomo. Janah sieteh untuk memimpin sada bangsa enda labo sada hal si gampang ntah pe mudah. Bagi sieteh i bas paksa si genduari enda, uga betapa sulitna untuk memimpin bangsa ras negeri enda. Apalagi ka menghadapi nterem jelma, ya. Mbelang juma melala pagena, melala jelma melala erbage-bagena. Ertina e menggambarken bahwa tidak mudah. Apalagi ka i bas memimpin e banci ka kari lepak ntah pe banci ka salah pendalanken. Ya, i bas bukuna e me kap Tiran ntah pe Tirani, enda sada rekamen jejak para pemimpin-pemimpin dunia. E me i bas sejarah-sejarah peradaban manusia nari. Kai si terjadi i bas bukuna ndai, Tirana ndai, e me menggambarken, e me pemimpin-pemimpin si i je si dem e me kap i bas cara memimpinna, labo e me kap maba dame man rakyatna, tapi penuh dengan kekerasan, kekejaman, aniaya ras si debanna. Janah nomor sada ibahanna jah ndai e me kap Firaun, ya. Sieteh uga kejamna Firaun. Bahkan lit i je ka tole e me kap Hitler, Nero ras si debanna. Ya, kerina e, amin gia enggo ia mate, tapi tetap ikenang erkite-kiteken kepemimpinenna si la mehuli, menyengsaraken rakyat. E maka i tengah-tengah situasi si bagenda me tentuna perlu kita ertoto nandangi pemimpinta, gelah alu bage ola min sempat ka sejarah-sejarah si bage terulang. Jadi enda kepeken makana uga memimpin e labo kepeken gampang. Tapi sidah uga Salomo isaksiken kepemimpinenna, bahkan i bas teksta ndai ayatna si pemena, je ikataken e me kap Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel dingen Tuhan Dibata masu-masu ia. Jadi, sada kesaksin i jenda igarisbawahi kami, Tuhan Dibata masu-masu ia. Janah tentu enda salah sada catatan i bas Tuhan, uga kepemimpinen ras uga Salomo erkuasa tupung si e. Kai si ilakokenna, em tentuna sipelajari tole i bas berngi si sendah enda. Si pertama, e me kap uga kita ngidah i jenda kepemimpinenna ras pe spiritualitas Raja Salomo. Adi bengket kita ku bas ayatna si peduaken, i je sidah uga e me kap Raja Salomo memimpin bangsa Israel tupung si e. Uga ia memanagesa, uga ia e mengaturken kerina kepala pegawai-pegawai, bage pe pasuken-pasuken, lit si 1000, lit si 100, bage pe radu ras rakyat kerinana. Sada kepemimpinenna i jenda uga e me kap mengatur ras memberdayaken. Ya, la one man show ntah pe single factor sidah kita. Tapi uga ia melibatken kerinana. Ya, janah memang siakui strategi kepemimpinan Raja Salomo pada zamanna, bahkan dunia pe mengakui, terkenal kal kebijakan-kebijakanna. Uga ia pe membangun jejaring seh ku bas membangun sada hubungan internasional, melala raja-raja mindo advis tah pe nasehat-nasehat i bas Raja Salomo erkiteken kepemimpinenna yang baik. Enda si mehuli idah kami. Si peduaken e me kap uga ia membangun spiritualitasna i jenda. Ya, selain membangun dalam rangka kepemimpinan, tapi pe spiritualitasna. Ya, ikataken ndai i jenda maka ayatna si peduaken ndai, iperentahken Raja Salomo gelah kerina kalak enda ndai pemimpin bage pe rakyatna ndai jenda lawes ku ingan pertoton i Gibeon. Ya. Ya. Artina ku rumah ingan ersembah, ku gereja. Ya. Erkai e? Ya, tentu e me kap gelah banci jumpa ras Tuhan. La hanya e, bahkan adi sinen ku bas ayatna si penemken ndai i je, ngelakoken ritual i je e me ntah pe ritus, ntah pe mbereken persembahan-persembahan man Tuhan. Jadi sidah uga ia e me kap selaku imam. Ya, si menjadi teladan man rakyatna untuk membangun relasi spiritualitas ras Tuhan. Salomo ngidah e. E merupaken sada eksistensia akapna si la banci lang kebutuhenna nandangi Dibata e. Ya, uga kai pe si terjadi, tetap ia ersembah man Tuhan. Bagi ndai, mengapa kita berdoa? Karena kita perlu Tuhan. Jadi Salomo sadar, ya, butuh ia Dibata, butuh ia Tuhan. Janah em si membedaken Raja Salomo ras raja-raja si debanna, seh maka ikataken ndai i jenda makana Raja Salomo enda sekalak raja si sukses kal. Kali sada buku ngatakenca rahasia orang terkaya yang pernah hidup. Si i je e me kap uga nuriken kerna Raja Salomo, ya. Ikatakenna i je makana ia sekalak raja si sukses. Bahkan kesuksesenna melebihi kalak-kalak si deban. ndai Alkitab pe ngatakenca bagin si terakhir, ayatna 12, ikatakenna i je makana ndai, "Kubereken man bandu tole erta kebayaken, ras kai nina i jenda, lebihen kam asangken raja-raja si enggo leben, ntah pudin asangken kam." Uga igambarken i je e me kap luar biasa Raja Salomo enda. Si jadi penungkunen ntah pe pertanyaan man banta, engkai maka Raja Salomo enda ikataken ntah pe isaksiken i jenda ia lebihen asangken raja si deban, engkai maka ia menjadi sekalak raja si sukses? Ya. Nina bas buku ndai si kataken kami ndai, Rahasia Orang Terkaya yang Pernah Hidup. Jawabna e me kap, karena Raja Salomo melakukan apa yang orang lain tidak lakukan. Ya. Em impianna sekali nari. Karena dia melakukan apa yang orang lain tidak lakukan. Kai e? Si pertama, i bas kinirajanna si nibangunna e me kap, ia membangun rumah Tuhan, Bait Allah. Janah akap kami, enda kerina kita metehsa, sebab Salomo me si majekken rumah pertoton. Masmur 84 banci kari idahndu. Uga indahna, megahna, wah, baik dari sisi arsitekturna, estetikana, kerna rumah Tuhan ndai, bahkan lit je kesaksin. Setiap kalak bengket hadir ku rumah pertoton ndai, malem atena. Jadi, silakokenna. Emang kalau teta mamang, engkai maka ndai sukses, engkai maka sikap, engkai maka jore. Sebab ia melakukan kai si la ilakoken kalak. Mungkin berbeda ras raja-raja sebelumna si e. Ya. Maka sekali nari katakenna ndai jenda, iajuk kerina rakyat ndai reh ku rumah Tuhan ku Gibeon, erkai, ertoto. Ya, kembali, ertoto. Uga pentingna e me kap idah Salomo ertoto. I bas ia memimpin sada bangsa yang besar. Jadi jangan anggap enteng e me kerna ertoto, ya. Sidah uga Daud ngalahken Goliat hanya dengan batu kecil ras kai ah ndai, penjal-penjal ah ndai. Ya, alat sederhana. Ya. Alat si nipakena i bas ia ermakan. Hal-hal sederhana, hal-hal si kitik, hal-hal si biasa. Tapi banci naluken Goliat ah ndai. Maksud kami ngatakenca, sesuatu yang kecil, yang biasa silakoken kita, e kepeken berdampak. Ya. Ola siakap anggap enteng bahwa, "Ah, kai kin nge ertoto, kai ras si debanna." Yang arah ertoto e, amin gia ia kentisik silakoken kita, e berdampak kal sekali nari ku bas kegeluhenta. Ya, bagi ndai sidah uga Daud ndai ngalahken imbangna. Kita pe arah ertoto e, ya, labo sieteh kai si terjadi, nina ndai me bage. Kenapa kita berdoa? Karena kita tidak tahu apa yang akan terjadi pada kita. La kap sieteh ukur kalak ilat jahat man banta. Tapi ilindungi, ijagai Tuhan kita, ikepkep Tuhan kita. Erkiteken kita enggo ertoto ngendesken geluhta man Tuhan. Maka Salomo pe bage, lawes ia ku Gibeon. Ya, i jah inganna jumpa ras Tuhan, si jadi perenungen, pertanyaan man banta, lit nge i bas kegeluhenta enda tempat-tempat atau ingan guna banci kita ngendesken e me kap pergumulen geluhta atau kecibal situasinta, lit nge si bage i bas kita? Enda pe jadi sada pertanyaan tapi perenungen si mbages man banta. Ya, selain kita muat waktu, kesempatan, kentisik, janah tole ka pe, ya, ingan. Ya, kami pernah iundang, ya, labo anggota GBKP, Katolik nge ia, tapi sada merga bas persadan merga Tarigan. "Oh, pendeta, reh kam." "Kai kin e, Bang?" ningku. Ras-ras kita meriah ukur, erkiteken i bas rumahna ndai banna ingan ertoto, Gua Maria. Ya. Jadi, ya, i bas ucapen syukur ndai si menarik man bangku piga-piga jah ndai, ai ngenca gelah eteh anak-anak e ertoto. Jadi enda wadahna ban i je. Ertina kai e? Enggo seh kalak ku tingkat iman si bage, i bas rumahna nikapken, e me kap ingan ertoto. Ya, mungkin kita ntah melala nge enda ruangan-ruangan kamarta, tapi bagi katanta ndai, tah labo lit sada pe, ya, maaf, untuk si pake untuk ingan Tuhan, ingan ertoto, inganta jumpa, terlebih mengajak keluarga bagi ndai, anak ndai guna ertoto. Kuakap enda perlu, ya, ruang. Sebab Pascal ngatakenca dalam kehidupenta enda, atau dalam dirinta enda, enggo lit ruang kosong si i ja kai pe la banci ngisisa i je, mereken kemalemen ate, kebahagiaan i bas ruang si kosong ndai selain Tuhan. Ya, mau lit pe emasndu, lit pe ertandu, lit pe pangkatndu, labo kam meriah ukurndu. Sebab ruang kosong ndai nina, hanya banci si mereken keriahen ukur e me kap Tuhan Yesus, Dibata. Jadi perlu kepeken enda. Jadi ketika e me kita masuk ku bas e me suasana doa ndai, ntah pe ku bas ruang, i bas ingan ertoto ndai, i jem sipeseh kerinana keluh kesahta, tek aku pe maka Raja Salomo pe bage ka nge. Ya. Uga ia ngendesken kerina i bas kepemimpinenna, ntah pe i bas ia e me menghadapi rakyatna, ntah pe pergumulen-pergumulen bangsa tupung si e. Janah kai sidah kita maka ayatna si pepituken ndai ikatakenna, i bas berngi e, ertina tupung Raja Salomo ndai ka ertoto, ikatakenna i je makana icidahken Dibata man Salomo nina, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ada teofani, ada penampakan Tuhan. Dibata hadir, bahkan lit i je sada dialog. Ya, enda pe luar biasa. Dialog. Ya, percakapen ras Tuhan. Ya. Nina Tuhan, "Kai atendu si kubereken man bandu?" Andiko luar biasa, adi banci sempat terjadi bage. "Kai atendu, pindo." Ya, adi kita gua nge kira-kira adi lit situasi si bagenda i bas kita, kai nge enda kira-kira responta, kai nge si pindo kita? Ya. E maka, kai sidah kita ayat berikutna, nina ndai i jenda, e me kap Raja Salomo, i bas ia ibereken kesempaten, e me kap mindo man Tuhan ndai. Nina Salomo ndai i jenda, "Tuhan, bujur kuataken man bandu. Gelgel nari enggo cidahkenndu keleng atendu. Enggo cidahkenndu e me kap uga keberhasilen-keberhasilen pemasu-masun i bas sejarah perdalinen mulai kin bapangku nari Daud ras si debanna ikatakenna, seh i bas paksa si genduari enda pe Kam enggo mbereken keduduken sebagai raja memimpin man bangku i bas paksa si genduari enda. Bujur kukataken man bandu, Tuhan." Tapi nina Salomo tole i jenda, "Nterem kal enda bangsa desken abu taneh buena nande jenda. E makana Tuhan, mekuah atendu, bereken dage man bangku e me kap," nina ndai i jenda, "kepentaren ras pemeteh." Salomo sadar ia bahwa sekali nari i bas ia menghadapi bangsa Israel ndai si nterem ndai, ntah pe jadi pemimpin ndai, labo enda sada hal si mudah. Apalagi kakapndu, labo hanya dari segi memimpin. Ya, melala kang enda bagi katanta ndai musuh-musuh, kalak si iri, kalak si cian, ya. Salomo sadar. Bahkan adi i bas bahasa Inggris, "I'm still little child," ya, saya masih, ya, seorang yang muda, ya, la erpengalaman, sadar ia. Dalam arti kata, ia sadar nandangi kebutuhenna, em si pindona, labo keinginenna, kebutuhenna. E maka nina ndai ayat 10, "Bereken dage man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia." Jadi, bereken man bangku kepentaren ras pemeteh. Gelah alu bage, i bas ayat-ayat si deban, ikatakenna maka, "Gelah aku banci e me kap mimpin alu adil ras bujur." Jadi, si pindokenna e me kap kerna kepentaren. Ya, si pindokenna e me kap kerna hikmat. La hanya cukup pemeteh dari sisi knowledge, tah pe pengetahuan. Sebab sidah kai si terjadi, melala nge enda kalak beluh, ya, tapi bagi katanta ndai, la memimpin alu bijaksana. Tapi mungkin bijak senina si lit, e maka ula teta mamang, ya, melala nge enda sidah kita pemimpin-pemimpin, ya, labo ngukurken jelma si nterem. Tapi sekali nari sidah kita ndai jenda Salomo, ia sadar kai kebutuhenna, ya. Kai e me kap si butuhkenna i bas ia memimpin, si labo mudah ras gampang ning kami ndai. Apalagi tengah-tengah tantangan si melala, melala ka nge kalak merhat nandangi jabatan ndai, melala. Melala ka nge kari si mengkritik, melala. Apalagi kap ndu genduari, sangana musim corona enda dahndu teridah biak-biak jelma. Ya, adi banci igambarken dahndu, ya, lit si negatif, lit si positif. Ya, lit kang si zero dalam arti kata, ya, kai pe lang. Tapi melala nge mengeluh, mengkritik ras si debanna, sidah kita i bas paksa si genduari enda, bagelah. Jadi bas situasi si bage me nina, bereken man bangku pengertin, ya, hikmat. Iakap kami enda me si erbahanca maka gua kepemimpinenna dungna ngasup ia e me memecahken sada persoalan si sulit kal ketika e me kap misalna sidah kita perubaten sekalak pernanden ras pernanden si debanna, janah kedungenna sieteh e dengan bijaksana Salomo banci menyelesaiken persoalan ndai. Maka bereken pengertin. Iakap kami kai si pindo Salomo enda, genduari enda pe bas totonta perlu. Adi bereken man banta kesempaten guna atenta, kai atenta si pindo kita pe, gelah min bereken ka pengertin man banta, bereken hikmat man banta, bereken man banta pengangkan, sebab pengangkan em si mbabai kita bas kegeluhen enda, la kita mudah menyerah, la kita mudah putus asa. Luar biasa ya, masidah kesaksin mama si wawancarai i NTT, ntah Timur, ntah ja gia ndai. Bereken bantuan. Kenapa mama tidak mau menerima bantuan? Kai kap nina jah ndai? Ah, saya tidak mau pere-pere. Ya, saya dikasih Tuhan jari 10. Selagi saya masih bisa bekerja, saya bekerja. Mesera muatca hikmat, ya, atau katakanlah, ya, sikap nande si bage i tengah-tengah zaman si genduari, bagelah. Ya, ia, ya, masih kai berpikiran positif, ya, mungkin pe kinitekenna paguh denga kang, bagelah. Kedungenna perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sidah kedungenna kai kenca si e, e me kap jawapen Tuhan i bas pemindon Salomo. Akhirna nina Tuhan ndai i jenda, nina ayat 11, nina Dibata man Salomo, "Enggo payo si pilihndu e, la ipindondu erta, kebayaken, kemulian, tapi la ka pe ipindondu musuh-musuhndu mate ras si debanna," ikatakenna ndai i jenda. Seh makana sidah kita i jenda, akhirna Tuhan menjawab doa Salomo. Jadi enda pe perlu ndai kita mindo. Ya, kai si pindo kita ningkan enda, si peduaken, seterusna sidah kita kajena, lit kang jawapen doa. Enda pe perlu ka kal belajar kita terus mengimani, ya, jawapen-jawapen doanta, lit si direct langsung terjawab, lit ia delay dalam arti kata, ya, ipending, itunda lebe, bahkan lit kang itolak. Adi sidah Salomo ndai i jenda, jelas ia e me kap, ya, ijawab Tuhan. Ya, uga nge enda jawapen pertotonta i bas paksa si genduari enda. Kuakap enda pe perlu. Engkai maka langa ijawab pe perlu kang kita rukur. Tapi ope denga si e mungkin, ya, iajari ka kita jenda, makana arah pengalaman Salomo enda ndai, gelah kita pe sieteh ka kai si man pindon. Ya, apakah si pindoken kita enda, e me kap kebutuhenta ndai atau keinginenta ndai. Kuakap perlu kal kita erlajar i jenda bagi e me kap Salomo ndai i jenda. Gelah ula ka kari kita bagi Raja Midas, ya. E maka perlu sieteh gua Raja Midas, kai pe pindona, e me gelah jadi emas, ya, dungna membawa kesengsaraan man bana me bage. Jadi, mindo kita. Janah memang la gampang. Lang lit kang kap mbarenda nina, nda sitik turin dahndu lit sekalak bapa, ya, adi mindo atendu telu kali ngenca nina. Maka si pertama, mindo ia, tehndu kai totona, mate min ndeharangku ah nina. Mate. E maka ngapuli kapndu, kerina kalak ngatakenca, ya, enda nande enda tutus mehuli, Moria kah, adi Moria kin ndai kin kataken, e maka kerina kalak ngatakenca mehuli, perbulangen ndai nca lang, dungna, e maka menyesal, penyesalan selalu terlambat, e maka si peduaken, pegeluhlah mulihi naka, enggo dua kali, ndai, pindona mate, enda pegeluh ka, nggeluh mulihi, si peteluken, sekali nari ngenca, kai dage pindondu? E maka dungna rukur ia. Adi pindo kari erta, adi sakit ka kari man kai ka e. Adi pindo kari kesehatan, la ka lit sen gua ka e. Lit ka gia sen, la ka lit teman. Dungna enggo latih kapna. Nina enda dungna ia menyerah. Sebab sada nari ngenca. E maka aku lanai kuangka kai enda, ajari aku. Gelah kai atengku banci si kupindo nina. Nina kapndu si ngatakenca ndai, pindolah hati yang damai. Endam. Kuakap em si perlu, ya, pusuh si dame. Sebab Ukur si bagenda me si nimaksudken Salomo ndai i jenda, i bas nari, inner nari, sebab memang hikmat e bas pusuh nari, i bas nari ka. Adi enggo lit e i bas nari, Salomo pe memimpin, memerentah, iakap kami ndai i jenda, e si perlukenna makana banci ipimpinna alu mehuli kerinana, seh makana terjadi kedamen, terjadi kemalemen ate. Jadi man banta pe kuakap bage, ya, berikan, adi bahasa Indonesia mengatakenna hati yang paham nina. E kap pengertian ndai mungkin. Kuakap pengertian enda, hati yang paham enda perlu bas kita. Disiangkanlah kita, janah siangkanlah. Kuakap lo latih siakap kari ndalani masa-masa virus COVID-19 enda bagelah. Yakin kami pasti banci sibentasi e. Tutup kami terakhir, masih inget nge kai nakapndu legenda cerita Salomo? Ya, nina Salomo, reh ia ku tukang cincin ka ndai me bage. "Tuan, tolong tempahkan cincin kepada saya." Meriah ukur tukang cincin ah ndai, e maka dung dua banna. Tapi erna Salomo, ope lenga mulih ia, katakenna, "Ban je kata-kata," nina, "si arah kata-kata e erbahanca makana adi kari aku sanga sukses, la aku sombong, janah adi kari aku misalna sangana perbebenku mberat, ya, la ka aku putus asa." Mberat akap tukang cincin ah ndai, tapi kedungenna memang menurut cerita nah ndai dungna ibanna kang. E maka dungna enggo jadi cincin ah ndai, ipake Raja Salomo, e maka Salomo banci tetap sehat-sehat, mejuah-juah, semangat, erkiteken kai, i bas ia memimpin nina akapndu, inenna rusur kai pe situasi si hadapina, persoalen, nenna rusur kata-kata bas cincin ah ndai. Kata-kata ndai tehndu kai nina je tertulis. Kata-kata si erbahanca maka tupung berat iakapna la ia putus asa. Tupung ia sukses bayak ia la ia sombong. Nina jah ndai kata-katana, "Itu hanya sementara." E maka bagem. Ingetna sanga memimpin bas istana pe, itu hanya sementara. Jadi la ia sombong. Ia pe menghadapi pergumulan, perbeben ka nge. La ka ia putus asa, erkiteken kai? Bas kesusahen e nenna ka, itu hanya sementara. Jadi em kata hikmat, em si perlu. Kita enda pe bage, sikataken e, bila perlu ban bas tante, maka ninta ka i bas masa si genduari enda, ini hanya sementara. Adi bage kuakap pasti kita semangat. Berngi si mehuli man banta kerina, Tuhan Dibata si masu-masu, gelah alu bage ngasup kita tetap nerusi kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan, ras kita toto. Toto kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami jenda katandu, Tuhan Dibata si masu-masu ras si memperlengkapi, gelah kami pe memiliki hikmat, pengertian si rehna i bas Kam nari. Gelah kami pe sanggup bagi Raja Salomo memimpin sada bangsa si mbelin, tapi kami banci memimpin terutama lebe diri kami sendiri, segelah kami jadi anak-anak Tuhan si berkemenangan. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita kena tedis. Mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur singuda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna kemun Dibata. Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, si lit sada gereja si persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta, turang ras senina, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulih latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende, bas Kitab Ende-endenta 343, ayatna si pemena saja. Mari radu ras kita ertoto i bas doa syafaatta sekaligus toto kita. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, enggo banci iujungi kami ibadah kebaktin pekan doa kami bas berngi si peenemken enda. Tuhan, lalap kami erpengendes man baNdu i bas kerina keciba ras situasi kegeluhen kami. Terlebih i bas paksa-paksa e me kap wabah virus corona si melanda doni enda. Terlebih-lebih pe i bas negara kami i Indonesia enda. Tuhan, kami tetap ertoto man baNdu. Pasu-pasuNdu keadaan kami. Pulihken Kam. Bagi ndube Tuhan, i bas pustakaNdu i bas awalna nari, Kam nciptaken doni enda ras kerina isina, mehuli, teratur, sikap kerinana. CidahkenNdu kuasaNdu si bage, Bapa. Kam si ngaturkenca gelah kerina banci si la uli jadi mehuli. Janah kerina enda, Tuhan, situasi enda banci iselesaiken. Tek kami kuasaNdu erdahin seh i bas paksa si genduari enda. Alu makeken pemerentah kami, raduken ras kerina e me kap institusi lembaga si terkait, bage pe aparat keamanan, BNPB, kerinana, lako banci memutus mata rantai penyebaran virus corona enda. Terlebih pe tentuna e me kap ikut kami sebagai warga masyarakat bertanggung jawab dalam memutus mata rantai penyebaran virus corona enda. Totoken kami pe kerina para dokter, tim medis, perawat, bage pe tenaga sukarelawan si berjuang lako banci menyelamatken pasien si terdampak si rawat i rumah sakit. Gelah arah tan-tan perbahanen tindaken si lakokenna obat tambar banci perehken pemulihen kesehatan nandangi kerina anak-anakNdu enda. Janah kami pe ertoto Kam si mpegegehi si pengasupken ia, jagaindu kawalindu kerinana, raduken ras keluarga tim medis enda, gelah ia pe sehat-sehat mejuah-juah i bas ia ndahiken dahin si enggo iampeken Tuhan man bana. Toto kami pe nandangi ngawan ni perpulungenNdu kami kerina i bas masa-masa si genduari enda. Sebab melala kal enda dampakna, Bapa, seh pe mungkin enggo lit teman-teman kami piga-piga lanai erdahin bagi biasa, bahkan mungkin pe enggo i-PHK, irumahken. Kerina enda, Tuhan, toto kami man baNdu. Gelah alu bage i bas suasana si bagenda bereken semangat pengarapen man bana, bagi Raja Salomo ndai, itu hanya sementara, bage pe bereken man kami pengangkan pengertin, sebab tek kami bas waktuna pepagi kerina enda banci pulihken Kam. E maka toto kami bas dampak-dampak si deban pe ku bas ekonomi, usaha, memenuhi kebutuhen keluarga. Tuhan, kerina enda pe, gelah sada ras si debanna kami pe banci saling menopang, saling mendukung, dingen pe sikeleng-kelengen. E maka peliharaken kami kerina, tambahindu gegeh kesehaten, kemalemen ate ras keriahen ukur. Toto kami pe Kam masu-masu kerina orang tua kami, anak-anak pe kerinana, berekenndu kesehaten ras gegeh, maka ia pe malem atena erdibataken Kam. Terpuji dage Kam, Bapa, enda me dage toto sembah kami man baNdu raduken ras persembahen kami, iendesken kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kena tedis. Enggo kap lit i bas kita kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Guna kai nge nua atendu ipakekenndu e? Erpadan aku, o Tuhan, ateku makeken ulih kepentarenku e dingen mabai diringku, bage pe isi jabungku lako tetap geluh i bas kebenarenndu. Kalak si setia man Dibata, itegu-tegu Dibata kap pusuhna i bas ukur, ras ndahiken si mehuli, alu makeken kepentaren, bage pe ulih kepentaren e. Ateku tetap ngaloken kerina si ngena atendu, raduken ras kerina isi jabu e, alu makeken ulih kepentaren si enggo iberekenNa, segelah ngasup jabungku ipasu-pasu man kerina jelma bage pe man jabu-jabu si debanna. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si ipindoken kita man baNa arah pertotonta. Sipuji dage Tuhanta arah Kitap Ende-endenta 249. Genduari radu ras kita kerina ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, i bas doni enda bagi pe i Surga. Bereken kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai ku bas percuban, tapi ola kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, geluhkenlah geluh jabundu i bas kepentaren si iberekenNa man bandu, jenari alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.